Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, mengantisipasi supaya ruangan-ruangan di kantor DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin steril dari wabah virus corona, maka Dinas Kesehatan Banjarmasin melakukan penyemprotan disinfektan dengan cairan pembunuh virus kemarian Rabu 18 Maret 2020. Mengantisipasi supaya ruangan-ruangan di kantor DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin steril dari wabah virus corona, maka Dinas Kesehatan Banjarmasin melakukan penyemprotan disinfektan kemarian Rabu 18 Maret 2020. Petugas berpakaian khusus ini melakukan penyemprotan di seluruh ruangan dari komisi, rapat mini, rapat paripurna, ruangan unsur pimpinan hingga bagian sekretariat, dinding, kursi, meja kerja turut disemprot dengan cairan pembunuh virus itu. Sekretaris DPRD Banjarmasin, Esa Zain Hafizi, wayah takun di Prima TV mamadahakan, penyemprotan ini untuk memberikan rasa aman wan nyaman bagi anggota dewan maupun sekretariat dalam melakukan pekerjaan. Dengan adanya penyemprotan ini, Esa Zain Hafizi pun berharap virus wan kuman covid lainnya dapat dimatikan sehingga penyebaran virus kada meluas. Disinfektan untuk mencegah meluasnya wabah coronavirus 19. Semoga ini mengurangi lah, karena kita maklum keluar masuk tamu di DPRD sangat luar biasa dari daerah manapun, juga untuk keamanan dan kenyamanan dari para pimpinan dan anggota DPR sendiri bekerja di sini, sehingga terbebas, diharapkan terbebas lah dari COVID-19. Supaya kita selalu bersih, juga kami juga menyiapkan namanya tempat cuci tangan di depan kantor. Nah, juga akan juga di sekitar fingerprint. Jadi setiap karyawan yang melakukan fingerprint lebih dulu untuk melakukan cuci tangan, dan setelah melakukan fingerprint kemudian juga lanjut cuci tangan. Hindari juga jarak 1 meter untuk berbicara. Kabid Kesehatan Masyarakat Dinas Kesehatan Banjarmasin, Kuswanta MS menyatakan, langkah ini dilakukan mencegah penyebarannya virus corona di objek vital wan dikunjungi banyak urang. Penyemprotan disinfektan hanya dilakukan di tempat nang diprioritaskan, yaitu perkantoran di lingkup pemerintah kota Banjarmasin wan kantor DPRD Banjarmasin, jua puskesmas nang tersebar di lima kecamatan. Namun penyemprotan belum menyasar ke rumah-rumah wakil rakyat lantaran ketersediaan SDM nang bisa menggunakan alat semprot ini. Prioritas sebetulnya kami di pelayanan kesehatan ya, di puskesmas, di sekitar kami lakukan ini, di samping juga dekat kantor kami, Dinas Kesehatan dan Badan Keuangan Daerah, di situ juga salah satu tempat di mana banyak orang berkunjung ke sini. Pak, disinfektan ini menidurkan kah atau memang mematikan, Pak? Kalau disinfektan sendiri mematikan, ya, jadi sifat zat ini adalah mematikan virus, ya, di mana ya kita harapkan ketika ada virus yang menempel di benda-benda yang ada di lingkungan kantor itu bisa mati oleh disinfektan. Kalau misalnya ada yang datang dan itu suspek, Pak, apakah ini bisa menyelamatkan juga, Pak, setelah disemprot ini, Pak? Ya, sebenarnya ini efektif untuk membunuh kuman ya yang sudah ada. Jadi ketika nanti ada, ya mudah-mudahan janganlah ketika ada kasus seperti itu. Ya.